Prezidente Repúblika no enkarregadu negósiu estranjeiru Estadus Unidus Amérika nian diskute kooperasaun seguransa marítima. Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Tersa ne'e hala'o enkontru ho enkarregadu negósiu estranjeiru Estadus Unidus Amérika ba Timor-Leste, hodi ko'alia kona-ba kooperasaun entre rai rua, liuliu seguransa marítima nian. Enkarregadu negósiu estranjeiru husi Estadus Unidus Amérika ne'e hateten, kona-ba kooperasaun seguransa marítima nian, Estadus Unidus Amérika ho Timor-Leste mós sei servisu hamutuk ho parseiru sira hanesan Austrália no seluk tan. Thank you very much. Today I met with the president to ensure America's commitment to our security with Timor-Leste and the path forward on our relationship going forward. And as always, the president is very humble, and we had a great discussion, and I'm looking forward to our future endeavors together. So going forward, I think our immediate concern right now is to work together with other partner countries in the region on maritime security. Yeah, so it's maritime security as in defense cooperation, and also not jointly just between US and Timor-Leste, but with other partner groups like the Australians. Enkarregadu negósiu estranjeiru Estadus Unidus Amérika nian ne'e mós afirma sei kontinua reforsa kooperasaun ho Timor-Leste iha área edukasaun, saúde, infraestrutura no mós seluk tan, hodi kontribui ba dezenvolvimentu país nian. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.